Ihi tura ad nerr di ṭṭerf tamsalt-nni n la pyramide, ad nɛeddi ar lḥaǧa nniḍen. Ayagi d ayen yesɛan mliḥ azal yernu d ayen icudden ɣer la pyramide-nni. Tella yiwet n tikti, kra kan n yimdanen i tt-ifehmen akken ilaq. Tikti-agi ilaq la pyramide-nni irkul ad tili sdaxel-is, tagi d leḥmala. D leḥmala. Leḥmala d yiwet si tiktiwin i iweɛren mliḥ usefhem di ddunit merra. Yerni yewɛer mliḥ ad d-tafeḍ win i tt-ifehmen akken ilaq. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ belli 98% n yimezdaɣ n ddunit ur zmiren ara ad sfehmen d acu d leḥmala. Amur ameqqran deg-wen daɣen ur yezmir ara. Akteṛ n 50 iseggasen ayagi, ḥala yiwen umdan i d-mlaleɣ, yefka-d asefhem iṣeḥḥan i leḥmala. Aṭas n yimdanen ma ten-steqsayeɣ qqaren-iyi-d, leḥmala-agi d iḥulfan. Ala, teẓram ayɣer leḥmala ur tezmir ara ad tili d aḥulfu? Axaṭer ur tezmireḍ ara ad s-tamreḍ i walebɛaḍ akken ad iḥulfu s lḥaǧa. Ur tezmireḍ ara ad s-tamreḍ i walebɛaḍ akken ad iḥulfu s lḥaǧa ɣer lǧiha n wayeḍ. Ihi lukan leḥmala d aḥulfu, tili Sidi Ṛebbi ur ɣ-d-ittweṣṣi ara i wakken ad nemḥemmal wway gar-aneɣ. Ay irgazen, ḥemmlet tilawin-nwen, a tilawin, ḥemmlemt yerna qadremt irgazen-nkent. Ulamek ara ɣ-d-yameṛ Sidi Ṛebbi ad nḥemmel lukan leḥmala d aḥulfu kan. Di lemtel, lukan ad k-d-tini yemma-k, ilaq ad truḥeḍ s aɣerbaz ass-agi, yerna ilaq ad tferḥeḍ. Tezmer ad tḥettem fell-ak i wakken ad truḥeḍ, meɛna ur tezmir ara ad tḥettem fell-ak i wakken ad tferḥeḍ, axaṭer lferḥ d aḥulfu. Leḥmala zemren ad d-frurin deg-s iḥulfan, lameɛna ɣer lsas, leḥmala mačči d aḥulfu. Asefhem n leḥmala d ayen i yesɛan mliḥ azal. Axaṭer kunwi akk yellan dagi, d wid akk ɣ-d-ittwalin di la vidéo-agi, di mkul tamnaḍt di ddunit, ad mtafaqen belli leḥmala d yiwet si leḥwayeǧ meqqren i ɣ-d-iggiren di tudert-nneɣ. Xas akken, ur nesleḥq ara ad d-nefk asefhem lqayen n leḥmala. D lḥaǧa yessewhamen, neɣ ala? Steqsi iman-ik, yerna ɛreḍ ad tjawbeḍ. Ma yella ur tezmireḍ ara ad d-tefkeḍ asefhem i leḥmala, amek ara teẓreḍ belli tḥemmleḍ neɣ ala? Ma yella ur tezmireḍ ara ad d-tefkeḍ asefhem i leḥmala, amek ara teẓreḍ belli yella wi k-iḥemmlen? Ma yella ur tessineḍ ara d acu lmeɛna n leḥmala, amek ara d-tiniḍ belli assaɣ-agi d assaɣ n leḥmala n tidet? Ur tezmireḍ ara, dɣa ayagi d aɣbel d ameqqran. Nekk tura bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ anamek neɣ asefhem n leḥmala. Mačči d ayen i d-snulfaɣ, axaṭer ur ḥriceɣ ara akk annect-agi. Meɛna d amceggeɛ Bulus i t-id-yennan. Tura, di Tira Iqedsen merra, ɛlaḥsab n tmusni-inu, yella kan yiwen weḥric i d-isfehmen d acu d leḥmala. I d-teqqar ara 1 Kurintus 13, axaṭer 1 Kurintus 13 ihedder-d ɣef wayen akk i txeddem leḥmala. Mačči d acu tella. Leḥmala tṣebber, leḥmala tesɛa lxir, leḥmala ur tḥetted ara. Isefhem-d d acu txeddem leḥmala, mačči d acu tella. Ihi d acu d asefhem n leḥmala? Di Tira Iqedsen yakk, anamek n leḥmala ad t-naf kan di tebrat n wat Ifasus, ixef wis 5, tiseddarin 28 akked 29. Akken daɣen, irgazen ilaq ad ḥemmlen tilawin-nsen am tfekkiwin-nsen. Win iḥemmlen tameṭṭut-is, sret-d mliḥ, sret-d mliḥ imeslayen-agi d-itteddun, d iman-is i iḥemmel. Ala, rǧu. Keččini, limer lebɣi ur tettḥemmileḍ ara iman-ik, neɣ ala? Ɛni ayagi mačči d leḥmala n yiman, neɣ l'égoïsme, ad tḥemmleḍ kan iman-ik, ɛni? Keččini, limer d lebɣi ur tettḥemmileḍ ara iman-ik. Ayen? Ur d-yewwi ara lḥal ad tḥemmleḍ iman-ik? Dagi ad naf Tira Iqedsen qqarent-d, i urgaz yeɛni, d akken ad iḥemmel tameṭṭut-is, am akken i iḥemmel iman-is. Tecfam di Linǧil n Matta? Di Matta, mi akken i d-usan Ifarisiyen i wakken ad jerrben Lmasiḥ, dɣa steqsan-t: "A Ccix, anwa i d lameṛ ameqqran akk di ccariɛa?" Yeɛni ttnadin i wakken ad jerrben. Yerra-yasen-d: "Ad tḥemmleḍ Ssid Illu-ik s wul-ik meṛṛa, s terwiḥt-ik meṛṛa, s tezmert-ik meṛṛa." Umbeɛd tecfam, yenna: "Ad tḥemmleḍ lɣir-ik amek?" Amek ad tḥemmleḍ? Am yiman-ik. D acu-t wagi? Nekk ɣileɣ ur ilaq ara nḥemmel iman-nneɣ. A wen-id-fkeɣ asteqsi. Meɛna ilaq i d-terrem s tidet. Acḥal deg-wen, kunwi akk yellan dagi, acḥal deg-wen iwumi d-hedren yimawlan-nsen, mačči ɣef leḥmala akked tuzuft? Acḥal deg-wen iwumi d-nnan yimawlan-nsen, yernu ḥadret win ad d-irefden afus-is ad t-steqsiɣ d acu i s-d-nnan? Acḥal deg-wen umi d-sfehmen yimawlan-nsen d acu i d lmeɛna n leḥmala? Lukan ad fkeɣ asteqsi-agi i walef n lɣaci, yiwen kan ara d-irefden afus-is. Asteqsi nniḍen. Timezgidiwin ɣur tettruḥum. Acḥal deg-wen ameksa-nsen mi ara d-ittbeccir? Mačči ad d-ittbeccir ɣef leḥmala, rret ddehn-nwen. Meɛna yefka-d s ttedqiq asefhem n leḥmala. Ula d yiwen deg-wen. Tagi d tawaɣit. Asteqsi nniḍen. Acḥal gar-awen iwumi d-sfehmen yimawlan-nsen belli mačči kan ilaq ad ḥemmlen iman-nsen, meɛna amek ara ḥemmlen iman-nsen? Ula d yiwen deg-wen. D lsas n wassaɣen merra. I teslem? D lsas n wassaɣen akk, ama d zzwaǧ, ama d assaɣen nniḍen. Ad tḥemmleḍ lɣir-ik am yiman-ik, ad tḥemmleḍ tameṭṭut-ik am yiman-ik. Maɛlic, asteqsi nniḍen. Acḥal gar-awen yeslan i umeksa-ines yenna-d mi ara yettbeccir belli mačči kan ilaq ad tḥemmleḍ iman-ik, meɛna amek ara tḥemmleḍ iman-ik? Aɣbel-agi yella di mkul tamurt n ddunit merra. Aɣbel d akken imawlan-nneɣ d imeksawen-nneɣ daymen qqaren-aɣ-d: "Miḥmalet wway-gar-awen, miḥmalet wway-gar-awen", mebla ma sfehmen-aɣ-d d acu d lmeɛna n leḥmala. Ula d imawlan imasiḥiyen daymen qqaren i dderya-nsen ilaq ad temḥemmalem wway-gar-awen. Wid i d-ittbecciren daɣen qqaren-d ilaq ad temḥemmalem mebla ma sfehmen d acu d leḥmala. Dɣa neḥfeḍ-d lmeɛna n leḥmala si ddunit. Yerna ddunit teqqar-d belli leḥmala d tuzuft, tuzuft d leḥmala. Dɣa di les films, mi ara nettwali argaz akked tmeṭṭut ṭṭsen akkenni, neqqar-as sin-agi myeḥmalen. Dɣa aṭas n tikkal ayen akken i iḍerrun gar-asen ur icudd ara ɣer leḥmala. Meɛna nekkni neqqar-d d annect-agi d leḥmala. Mačči d ayen yessewhamen ma nettwali leḥsab n berru yuli, yernu aṭas n zzwaǧat ur nenǧiḥ ara. Ayagi akk axaṭer ulac lsas. Ad ḥemmlen tilawin-nsen am tfekkiwin-nsen. Ad tḥemmleḍ lɣir-ik am yiman-ik. Yiwet si yessi, Kati, asmi tesɛa di leɛmer-is 6 snin, tesla-yi-d ferqeɣ-d awal n Sidi Ṛebbi si Mata 22. Ad tḥemmleḍ lɣir-ik am yiman-ik. Mbeɛd mi newweḍ s axxam, walaɣ-tt teqqim tessusem. Nniɣ-as: "D acu kem-yuɣen a yelli taɛzizt?" Dɣa tenna-yi-d: "Teẓriḍ a baba, lukan ur tettiḥmileḍ ara iman-ik, lɣir-ik ad yezɛef mliḥ." Xemmem kan akkagi, ma yella ur tḥemmleḍ ara iman-ik, amek ara tḥemmleḍ lɣir-ik? Nekkini ttwaqenɛeɣ belli ssebba n berru gar imasiḥiyen di ddunit merra, mačči d tagi kan i yellan, meɛna ssebba akk tameqqrant, d akken argaz ur yessin ara amek ara iḥemmel iman-is. Ulac win i s-iseḥfaḍen amek ara iḥemmel, dɣa ur yessin ad iḥemmel, la tameṭṭut-is, la arraw-is. Dɣa akkagi ad issexṣer zzwaǧ-is, ad ijreḥ tameṭṭut-is, ad ijreḥ arraw-is, axaṭer imawlan-is, ameksa-ines, akked wiyaḍ nniḍen, ur t-sɣaren ara akken ilaq ɣef wayen i d-qqarent Tira Iqedsen ɣef leḥmala akked tuzuft. Dɣa nekk bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ d acu d asefhem n leḥmala. Bɣiɣ ad d-iniɣ lḥaǧa i teḥdayin yellan dagi. Ḥessemt-iyi-d mliḥ, bɣiɣ ad kent-id-mmeslayeɣ am ubabat. Lukan d yessi i tellamt, tili ad kent-id-sɣimeɣ ɣer tama-w, ad kent-id-muqleɣ ɣer wallen, dɣa ad kent-id-iniɣ: ḥadremt, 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 ḥadremt anda i tettaɣemt argaz ur nessin ara ad iḥemmel iman-is. Neɛm ulac zzwaǧ-nkent ad yili d tawaɣit. Ḥadremt ad txemmemt ayagi, axaṭer wagi d ugur d ameqqran. Ahat i d-testeqsimt, d acu meḥsub ad iḥemmel iman-is? Tiririt ad tt-naf deg usefhem n leḥmala i yellan di Ifasus 5. Ilaq irgazen ad ḥemmlen tilawin-nsen am tfekkiwin-nsen. Win iḥemmlen tameṭṭut-is d iman-is i iḥemmel. Di tseddart i d-itteddun, ad naf asefhem n leḥmala. Ulac win ikerhen tafekka-s neɣ lǧetta-s. S lmeɛna nniḍen, yettbeggin-d anemgal n lkeṛh i yellan d leḥmala. Ulac win ikerhen tafekka-s, lameɛna, dɣa tura ad d-yefk asefhem n leḥmala. Lameɛna, yettɛeggic-itt yernu yettḥadar-itt. Yettɛeggic-itt, yettḥadar-itt, ur d-yeqsid ara tameṭṭut-is, meɛna yeqsed-d lǧetta-s netta. Mi yella mmi di leɛmer-is 12 neɣ 13 iseggasen, ad t-id-awiɣ ɣer ɣur-i, ad s-d-iniɣ, nekk bɣiɣ ad k-d-iniɣ d acu d asefhem n leḥmala. Dɣa ad d-ldiɣ Ifasus 5, leḥmala d akken ad tɛeggceḍ, u ad tḥadreḍ. Yerna mmi yezga yesteqsay-iyi-d, iqqar-iyi-d: "A baba, d acu d lmeɛna n yimeslayen-agi?" Dɣa ayen yetteɛjaben deg yilmeẓyen, imi steqsayen aṭas. Nekk qqareɣ-as lmeɛna n leḥmala a mmi, d akken ad tɛeggceḍ, u ad tḥadreḍ. Ad tɛeggceḍ, lmeɛna-s ad tesseččeḍ lḥaǧa-nni, ḥaca ma tennerna tmeqqar, u ad telḥeq ar wanda ad tennekmal. Dɣa i d-isteqsi: "Ad nekmel deg wacu a baba?" Dɣa imir nekk ad s-d-rreɣ: Di Luqa ixef wis 2, taseddart 52, Yasuɛ yella yettimɣur, yettnerni di rebɛa tamiwin. Yura belli yella yettnerni di lekyasa, yeɛni di leɛqel, di lqedd, lmeɛna-s di lǧetta, yettnerni di leɛnaya ɣer Sidi Ṛebbi, lmeɛna-s di ṛṛuḥ, akked ɣer yimdanen, lmeɛna-s di tmetti. Dɣa nniɣ-as: "A mmi, lukan ad tḥemmleḍ iman-ik amek i ilaq ad tḥemmleḍ, yeɛni s lebɣi-k." Ur ntettut ara belli leḥmala d ayen i nezmer ad nexdem s lebɣi, mačči d aḥulfu i nezmer ad nbessef ɣef wiyaḍ. Leḥmala d lfeɛl i tzemreḍ ad txedmeḍ s lebɣi-k, ɣef wayagi Sidi Ṛebbi yezmer ad ɣ-d-yameṛ yis. Dɣa nniɣ-as: "A mmi, s lebɣi-k, xtir ad tɛeggceḍ iman-ik, alamma tmeqqreḍ di leɛqel, di lǧetta, di ṛṛuḥ, di tmetti." Meɛna ayagi d nnefṣ kan leḥmala, axaṭer yura yettɛeggic-itt, yerna yettḥadar-itt. A lukan ad teẓrem acḥal n tebratin neɣ les emails i d-ittelḥaqen, reggmen-iyi deg-sen imi qqareɣ i yilmeẓyen belli ilaq ad ḥemmlen iman-nsen. Teẓram d acu d lmeɛna n wawal-agi yettḥadar-itt, d acu-t? Yettḥadar-itt, lmeɛna-s yettbedda fell-as, yerna yeṭṭehla deg-s akken ilaq. Ad s-thellaḍ yerna ad tesseḥbibreḍ. Keččini ma yella tettḥadareḍ albaɛḍ, ilaq ad tesseḥbibreḍ fell-as. Ma yella tettḥadareḍ lḥaǧa, ilaq ad tebded fell-as. Lmeɛna n tseddart-agi deg umkan-is, d aḥareb neɣ d aseḥbiber. Dɣa nniɣ-as a mmi, err sin-agi imeslayen wa ɣer tama n wa. Dɣa akkagi ad tfehmeḍ d acu meḥsub ad tḥemmleḍ iman-ik. Ma yella dɣa s tidet nekkini ḥemmleɣ iman-iw ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi, ihi nekkini akkagi xeddmeɣ lḥaǧa s lebɣi-w, dɣa akkagi ttɛeggiceɣ iman-iw yerna ad setteɣ lmakla alamma meqqreɣ di tfekka-w, s lmakla d wayen nniḍen. Di ṛṛuḥ s wassaɣ-iw akked Sidi Ṛebbi, daɣen di leɛqel akked tmetti. Yerna ma ḥemmleɣ s tidet iman-iw, ilaq ad ṭhelliɣ deg-s, yernu ad ḥarbeɣ fell-as s mkul lḥaǧa ara as-d-asen d aḥebbas unerni-ines. Yura deg wawal n Sidi Ṛebbi belli ilaq ad ḥemmleɣ tameṭṭut-iw akken ḥemmleɣ lǧetta-w. Ihi a mmi, akkagi i ilaq fell-i ad ḥemmleɣ yemma-k. Teslam-iyi-d akk d acu i wen-d-nniɣ? Ilaq ad ḥemmleɣ yemma-k, tameṭṭut-iw yeɛni, am akken ḥemmleɣ lǧetta-w swaswa. Dɣa ayagi lmeɛna-s, d akken ma yella s tidet ḥemmleɣ tameṭṭut-iw, am akken i ḥemmleɣ lǧetta-w, ihi nekk s lebɣi-inu ad ttɛeggiceɣ u ad ṭhelliɣ deg-s, alamma tewweḍ di lǧetta, di ṛṛuḥ, di leɛqel akked wassaɣen-is di tmetti. Yernu ma yella s tidet ḥemmleɣ tameṭṭut-iw, ihi ad sxedmeɣ tazmert-iw merra i wakken ad ḥarbeɣ fell-as s mkul lḥaǧa ara as-d-yasen d aḥebbas unerni-ines. Dɣa ttextiriɣ d acu imukan ara nettruḥu, d acu les films ara nettwali, ttextiriɣ d acu n yimdukal ukud ad netteffeɣ, d acu n tmeɣriwin ɣur ara nettruḥu, akked wayen nniḍen. Dɣa ayen akk i izemren ad as-d-yas d aḥebbas i tmeṭṭut-iw i wakken ur tettnerni ara, nekk ad sbeɛdeɣ fell-as ma yella ḥemmleɣ-tt s tidet. Kfiɣ ameslay akked mmi, dɣa nniɣ-as, ẓriɣ belli yewɛer fell-ak i wakken ad tecfuḍ akk wayagi, ur d-yewwi ara fell-ak ad tesxedmeḍ ameslay-agi, ad tɛeggceḍ, u ad tḥadreḍ, axaṭer weɛren-ak aṭas, yerna mačči d ayen i tessexdameḍ yal ass. Dɣa fkiɣ-as-d asefhem n leḥmala akken nniḍen. Zgiɣ qqareɣ-d belli yewɛer ad tesfehmeḍ tikti meqqren di sebɛa neɣ di tmanya kan imeslayen. Meɛna nekk tura ad d-sfehmeɣ tikti i iweɛren yakk deg umezruy n talsa merra. Leḥmala, di sin imeslayen kan, gar-asen yiwen n lḥerf. Ketbet ayagi a wen-d-iniɣ. Lḥaǧa tamezwarut, arut. Ketbet, ad tmuddeḍ. D wagi d lmeɛna uɛeggec. Ad tɛeggceḍ u ad teččeḍ, lmeɛna-s ad tmuddeḍ u ad tnubeḍ. A wen-d-fkeɣ lemtel s wudem ibanen. Di lemtel tewwḍeḍ s axxam tameddit dɣa tenna-yak-d yemma-k, ad k-ceggɛeɣ ɣer tebḥirt-nni n lwerd i wakken ad s-txedmeḍ leɣbar. Kečč ad s-tiniḍ ayɣer? Bɣiɣ-k ad d-tawiḍ leɣbar i wakken ad t-terreḍ deg wakal. Ameɛna ayɣer? I wakken lwerd-nni ad yimɣur u ad yegmu. Dɣa d annect-agi i d-iqsed wawal n Sidi Ṛebbi. Yeɛni ad rreɣ di tudert-iw lumuṛ ara yeččen, ama di lǧetta, ama di ṛṛuḥ, ama di leɛqel, ama di tmetti, i wakken ad nnerniɣ. Ihi lḥaǧa tamezwarut d anubu, umbeɛd ad d-yas useḥbiber. Yeɛni ad tḥarbeḍ. Ihi err tura sin-agi imeslayen wa ɣer tama n wa, umbeɛd err gar-asen ameslay akked, dɣa ad d-tafeḍ zdat-k asefhem akk isehlen i umeslay-agi n leḥmala. Ad tesseḥbibreḍ yerna ad tnubeḍ. Tzemreḍ ad tferḥeḍ di yal tama n tudert-ik, s ṭṭul n ddunit-ik, akked yiwen umdan kan, yerna ayagi d ayen ifazen yerna iṣeḥḥa. Mi ara tḥemmleḍ albaɛḍ, ad tnadiḍ ad t-tissineḍ, yerna ad s-tqedceḍ, yerna ad terreḍ lmeḥwiǧat-ines d timezwura ɣef lmeḥwiǧat-inek. Yerna ma yella tettxemmimeḍ fell-as s tidet, ma yella tettxemmimeḍ ɣef wayen yessaram d wayen yettmenni, ma yella d ṣṣeḥ tḥemmleḍ-t, ɛni ad txedmeḍ ayen ad t-iḍurren? Ɛni ad txedmeḍ lḥaǧa ara t-isbeɛden ɣef wayen akk yessaram d wayen yettmenni? Di lemtel ad s-terreḍ s tadist nettat ur tebɣi ara, neɣ ad s-tessenṭḍeḍ lehlak yettanṭaḍen s tuzzuft, neɣ ayen akk i izemren ad ihudd tirga-ines, dɣa ad tt-tesnuɣniḍ. Ɛni tzemreḍ mbeɛd ad truḥeḍ ar ɣur-s ad s-tiniḍ ḥemmleɣ-kem yerna bɣiɣ ad ṭṭseɣ yid-m? Xas akka aql-ikem tennuɣniḍ yerna tɛerḍeḍ ad tenɣeḍ iman-im ɣef leḥwayeǧ-nni n diri i m-xedmeɣ nekkini. Consequences of being sexually active with me.